আজি কাৰ্বি আংলঙত আখৰে আখৰে পালন কৰিছে। Ba, laso video lang mesen hela ho. Karbi funny video ma ko. Kali bang arleng ethit na video yo. Kala ko nangpaklang tha nephan ta. Hi ko nanglang nangne pu. Lang pu ko ho. To nanglang nang de ante ho ne nangpaklang pu. Eh, lake Tuliram Ronghang sir bo. Lake Tuliram Ronghang sir lo. Sita hala pabolong chen abang le lang pame kan ati ka. Eh, la jo. Chong halo lake pi arleng kethe lo. He, ik ko darling nang ta, arleng kethe power le. Kalang lo, sita piso lo ne mate komat ne la di. Ne matha ateng te apiso kali ko. Choklo bone. Bang kali ko de, itum ta dolang hu. Hei, ko ning lahai matha thik, ko ning matha thik itum alam ke. 1 hour later. Nang kopisi non anda kematha krang nang mati ko. Neke nangphan nangkematha nephu nanghingnun laplo. Itum movie udon kachingki alam bang rong asor nangchethan pro nangchetherak re mana. Lasi non ke kejui apor kalilo itum ta ekai dengpi choboche nangpo. Hut, terika, komat nangchethan prilo lake. Phere nangne ko di, phere nangne, bang rong asor ke nangchethan bom po ko lake. Bang chethan dor te do joi po bang rong asor ke. Lasi nang asap mathari. Oi nang lason ningje bom oi. Nangchingki thu bino nangphan. Nangchepatar dun delo tiko mama susu. Ne ta nangphan si ahokpet tang delek ko. Chok delang lason ke. Nang jongsi pini nephan nang hem nangchepon pe pute neke dak mano kachepathi po. Oi, ko lapu kalilang hu. Ne hem nangchepon akam kalilang. Matric exam kepass pone kepher pone alam dolang. Exam fail delo te ne po 10 number a-sandal pen do nephan nangthengji anpar ke neke hem do nong ilo tang ho. Nangphan nangchepon long ke aphi alam lo. Oh, nang lason ning hanchak di. Choklo pini pen chingki nang alo. Nang son son apinso ke dopik la. Nang pen chingki re kali le. Ne piso aphan chepadok dun nang lang lo.